Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabay ka mo sa OKPM, miyembro ka na KBP, kabisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. 36 minutos sa pasado, alas 7 ng aga. Nagraragugno, magkaangkas, riding in tandem. Naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kansala, asin maumaw, kantama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Mga tugang, good morning. Welcome sa Riding in Tandem. Ngunyan po aldaw na Lunes. Pabutan taning good morning sa ito yung mga parantabay. Ngunyan na Lunes na pano-pano ng inspirasyon. Na aldaw, partner, good morning. Good morning, partner. Good morning man po sa ito yung mga paradangog yan. Okay, ba naman po kita sundong alas 9 ng pagkaaga. Tangali pong mag-ulay-ulay ka mga relevanting issues. Sabi ko kay Carlo Baldosa, pasadahan niya ang Senior Citizens Office. Diyan sa City Hall, kasubago amin ng pagkaaga, may nag-apod sa kuya. Agaro mamundo ang mga senior citizen ta pighulda dyan sa City Treasurer. Nasa endang quarterly sa allowance partner sa kada kabangang taon. Mga 3,000 man yan sa kada na bulan. Ano niya ako tapig hold dahil da maintindihan. Gusto mi nga niya magpasir dyan sa OKPM para makiumapot kami kung ano ta na hold na sa endang mga allowances. Ba't niya ako naarabala lang ang pag-approve, pag-pirma kan mga dokumento, kaya natalato nindo. So, papadyanon ta si Carlo Baldosa sa USCA para aramon ang sitwasyon. Saka kung siguro, dyan na muna maghapot sa City Hall sa mga membros kan sanggunian. Saka siguro sa alkalde, sa vice mayor, o sa tesoreria kung ano ang rason bago magdalagan sa radio station. So, maaraman ta po yan. Oy, partner, makamurumundo ta, paliba sa grabe ang uran, inisi kinakatakutan kan mga partanom ng mais na naggastos ng ribo-ribo. Ang mga partanom ng mais, takot sa sobrang init, takot man sa sobrang uran, taan mais dapat timplado ang panahon, ay makamurumundo, duwang dangaw pa sana, nagbubururak na. Kaya ang bungas na raditsadit, mga muruputo. Dapat ko ta na pag panahon ng summer, ay timing na marian aranihan, mainit, madali ang pagbalang, madali ang pag-alang. Ang tanom na December, timing yan, tama ani ka kayan, summer, maray ang pag-alang, ay ngunyan, nagbubururak na makamurumundo, naghirak na mga bansutan, mga mais mo niyang partner. Arog pa lang kaya na, pag naamayan na naburak. An koin man partner, an agrangay man kaning mga paraumanin na para tanom ni paroy. An problema ninda sa sobrang halos aral daw na uran. Ang problema ta, primero, dahil makadali-daling spray nin sa duot. Ay kaya kung mapasala, baka duoton ang sa indang pananom. Pagkatapos, ang pagsabwag ng fertilizer, kumpirmin baha. Atungon sana, ano? Baka itong kataraid mo ang magtaraba ang paroy. Kaya makamurumundo po, duman sa mga naghingo ang magtanom ng amay as early as November. Nagtarom na kansa nga mais di ngunya na Enero
nagbubururak na. Marso, Abril, anihuna ay entero nga magiging aluhaan ang mga partanom mo niyan mga bansot ang mga mais. Apisar na nangapital ning kadakula sa yung mga partanom, iyo talaga yan ang partanom partner, ang mga nabubuhay sa agrikultura. Kadtong iyang huring taranuman, si inanay kong iyang paroy digdi sa parsilang ini, sanggatos ngiyang kaban, ay ngunyan niyang linutob-latob ning oran, dinuot, kinuhol, sa kadeng gayo naka-penetrate si abono, o nahiling ng inon dun baad niya maka-30 lang ako digdi sa dati kong ininayan sanggatos. So yan ang buhay kan mga nasa agrikultura, kaya dahil sa gabos na panahon, jackpatan, timing lang, kundi yan sabi baga, dahil lang maraya, tanganing makabawi manggararay sa sunod na taranuman. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iguanan kita nga di 7 minutos bago mag alas 8 ng aga. Ano daw ni partner? Kung kasori na papabantog na ang mga bakuna, maarabutan na sa Pilipinas, sirima na sa enterong kinaban, saka naglalala ining COVID-19. Kaya minsan baga, dahil nga ipigmumonitor, dahil na aram ko ano ng status, kan numero kan mga nagpa-positive, lalo na hindi sa Naga, saka sa Camarines Sur. Kaya kung mapasadahan ta ang City Health Office, tagarong lingaw na kita. Maray manggiraray, importante manggiraray na maaraman ta kung nagkakapirana ang nagpa-positive. Tangani na girumduman ta giraray ang paglikayan. Huritang naaraman kan Biyernes na dyan sa Banuanin Tinambak, sa Barangay Tamban. Nakakasiribot igwang nagadan, pagkatapos may naulakita na anom. Pagkatapos kayo paten nakitang impormasyon na nagsunod. Habang excited kita sa pag-arabutan kan mga bakuna ini maning COVID variant ini, saka man day mali-ali sa tuyang kapalibutan. Ito daang nag-positive sa COVID variant, taga dyan sa pili. Biroon mo na nagrarani. At saka dapat may dokar ang tao. Anong pagkakaiba kayo ng COVID variant ini? Kisa doon partner sa nagka-irinot na COVID, mas mabinino daan Sakod, paano siya nagkaigwa kayan? Ano siya hali sa ibang nasyon na nagpuli dyan sa pili? Yan ang dapat na ma-intindihan ta partner. Sinasabi na bagong COVID variant, mas makaskas na makaulakit. Kaya kuidaw kita, may magiraray madaog kan talagang pasiguro. Yun na to, si pirming advice sa tuya, maghanaw, pirming malinig ang hawak, saka dai paraduman sa mga matatahong lugar. Kundi nga nasako sa mga bulangan, maining social distancing, mailugod ba nga nagkakahilang. At saka kadaklan dyan sa overexcitement, marayo na yan, face shield na yan, marayo na face mask, sige sa ng hiriwa-hiwa. Ilugod ba nga nagkakaurala kitang partner? Makangalas nga ni kung minsan, required na maray ka na mga mall na kay puan igawa ka ng face mask, may face shield ka. Pero pag laog mo, mailing mo si mga reaon sa laog, ang mga face shield, reaon sa angog. Si mga face mask, yaon sa baba. Masakiton talaga, partner, kung nadyan ka sa mall, na imantinir mo na ang face mask, yaon na permiso sa imong dungo, sa nguso. Lalo kung nakatukaw ka dyan sa mga coffee shop o kakanan, alangan man na magkapi ka na magkakana igwa ka ng face mask. Sa kaining face shield din halos naman pakinabang, takadaklan magagaro ginigibo ng turban ining face shield din Nayaw na sa itaas kampayo. Ini man mga face mask, yaw na dyan sa may kuko. Ang iba man partner, kung mamasdan mo, mga ati na ka na mga face mask na naipig sa saranglian.
Kaya yan baka bakong COVID and makuata kundi sige man ang hatching ta kaya no ta kung malpog ng marayan sa tuyang face mask. Si Dave Doliano asin Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iguana kitang 12 minutos bago alas 8 ng aga. At yan po, mabalik kita sa Riding in Tandem. Mahanap buhay lang. Boss Jonathan, take it away, Boss Jonathan. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po. Nagpasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang buson ko at saka yung sabi ng doktor nun, may sakit daw ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n. Parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. DMSQ Supermart. Munyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor, Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Akong bahala. May Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kaya kang protektahan. Malinis ang labada. Presyowa, isa't mabango pa. Tanggal nakakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangon presyong-wise pa. 550 SRP na. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya na tag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Next na! Kawawang batay, lumo, hinika. Para doon ang
ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Gusto ko, okay ka. Asin David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Padagos kan Riding in Tandem, igwana kitang 8 minuto bago mag alas 8 ding aga. Pabutan taning good morning ang mga nagantabay ngunyan. Regular na mga parantabay sa OKFM. Kumusta ta si dating board member, dating municipal councilor Warren Senior Obragay. Yan, pirmi nakantami palan. Palibasa inactive siya ngunyan sa politics. Nag-asika sa partner ka na sa mga negosyo sa kaiba pang pigkakaabalahan. Pag free time, nakatutukan sa yung radyo sa OKFM. Kaya pabuntan taning good morning. Si Riman an Dilubino Furniture Shop. Diyan sa Dilosario, Kanaman, regular na parantabay. Orog na si Don Ato Dilubino. Ang barangay na yan, bakuna ng barangay Dilosario. Gigibuon ng barangay Dilubino. Si Riman si King Buena. Yan. Day balida mayo si Congressman Gabi. Basta yaon si King Buena, ang gabos absuelto. Si Dave Doliano, asin Irvin Borja, ang Riding in Tandem. Nasa linya si Mama Olive para impormaran kita kung ano ng mga darakulang isyong ipapalo up tangon niya na amin na pagkaagal daw na Lunes. Mama Olive, good morning. Okay, tabi Sir Dave and Sir Irvin, maray na pagkaaga. Saro sa pigaapudan ko ngunyan, si Captain John Paul Villesa ka na Philippine Army, igdi sa 9th Infantry Division ka na Philippine Army. Ini may connection sa ambush incident dyan po sa Purok 2 Extension, Barangay 66, Bangkerohan, Legazpi City, na kung saan nagkakapirang miyembro kan Philippine Army ang binawian ng buhay. Uy, makamurumundo mo daw, tanahiling ko yan sa Facebook, itong mga gadan. Yaon naman sa basketball court, garo tinartambunan sa naning dyaryo. Kaya tabi Sir Irvin and Sir Dave, pigi ingo hatang makaapod ngunyan sa 9th Infantry Division. And igdi sa laogan siyudad ning Naga, igwa tabi Sir Dave na ngunyan kung matatandaan nindo enterong sibut baga kato ang lokal na gobyerno na paharalion ang mga illegal structure na nakakaabala urog na sa mga tinampo. Ngunyan, pupuunan na naman kang Public Safety Office ang pagtaranggal kan mga illegal structure igdi po sa laog kan siyudad ning Naga kasabay kan paghigpit kan mga helmet. Kung matatandaan nindo kasoon viral sa social media ang sarong miyembro kan Public Safety Office na ang gamit tabi Sir Dave and Sir Irvin itong shell na helmet. Kaya ma-follow up kita kayan and nagkakaigwa ning contact tracing dyan sa Banwaan ng Pili, Camarines Sur sa sinasabing sarong taga-Pili ang nag-abot dyan na kung sain hali po duman sa Dubai. Makakaulay taman at dyan si Vice Mayor Bel Prades. Uy, sa kuyang patila siya sa garo sa COVID variante yan, nag-positive. Oo. And makakaulay taman tabi Sir Dave and Sir Irvin at dyan si Vice Mayor Bel Prades ka na tinambak. Aramon ta daw ko asin kumustahon ta may connection sa indang annual budget and nagdadakol ang may COVID dyan po sa Banwaan ng tinambak. Thank you, Mama Olive. Yan po ang mga mainit na mga isyong ipapalo up tangon niya na amin na pag-aga. Kasudma, nagiling-hiling ako sa Facebook. Ano doon niya ako ni mga membro ng Philippine Army nakahuruta di sa basketball court. Una ko ti partner, haloy na nangyari. Ay kasudma sana pala na nangyari itong incident itong
pangambos kan mga members kan New People's Army. So gusto mong sabihin, yaon sana nakalatag sa paril. Pero kuyan pa sana, minuto pa sana nga nangyari itong pangambos na ito, kan i-post sa Facebook ang mga retrato kan makairak na members kan Philippine Army, siriman, sa ropa sa ipapalo up ta na ngunya na aga, ini mo daw kayo mga kaymanwata, nasa sanapig kukonektar sa pandemic. Dahil mo nang kita magbarayad ng tubig ta pandemic. Dahil mo nang magbarayad sa kuryente, magbayad ng alkilasarong ta tawal niya kita ng konsiderasyon ta pandemic. Dahil mo nang kita magsulot ng autorisadong helmet ta pandemic. Ini daw kayang helmet ordinance na ni partner. Balik-balik sa naman ini. Pagaloy malingawa na kan LGU na implementar. Pagaloy magiramduman na naman, i-implementar ta naman niya. Maringaning si helmet kong antigo na binakal kong 11,000 na ito talaga na authorized helmet. Dahil ko pigapon, dawa sabi ni Commander, apo na nung takanus-kanus yung helmet na yan. Luma ng maray. Ay pero partner, balikan ta itong nasambit mo na nagiging ugali ta na pirming gigibong rason ang pandemic kaya dahil nagbayad ka mga obligasyon ta. Igwa ni mga bareta na ang mga bangkong ngunyan aral daw kadakol ang mga kliyente na nagngangayo-ngayo na kung pwedeng dahil na mo na pagsingilong kan mga babayadan lalo na yan mga loans, mga anggol pila ngunyan, mga car loans. Iyan mga nag-urutang na nagbarakal din na auto. Iyan ang problema. Kundi, iyan mga kumpaniyang yan, dahil mapahunod na pwede kang tawan ng konsiderasyon, pero dahil mapahunod na ikondem ang sa imong babayadan. Kaya yaon manggiraray dyan. Sakaan na kwintada kayang perming yaon, ang interest, sakaan penalty. Kung bumalik kita sa normal, sa kakadakol-dakol na sa imong babayadan, yung mangyari ang luwas sa partner, i-embargohon ang sa imong binabayadan na auto. Pero di ka matubod, may mga nag-avail ng car loan na talagang may man interest na bayadan yan, talagang gusto niya, iparimati man sa na yan, gagamiton sa negosyo. Lalaudasong ko ngayon ng autong ini, gagamiton sa koleksyon na kung saan makakabot. Total nga, last pag nang yan pag 4 na bulan, ni-surrender ko na nga sa kumpanya. O itong yung down payment ko, quits na lang, tanagamit ko naman baga. Garo ining mga para bakal nin motorsiklo, yung manang gibo baga partner, makuha nin motor sa rong kompanya, dahil mabayad, tapos ipapa-embargo. Kuha na naman sa balyo. Iyo ining mga bagay na nangyayari nga ni partner, dahil mayo kita nin mayo kitang piga-upload ng credit bureau na nagre-record kang gabos na nag-uutang, tanganing dyan i-verify. Ano nga ining tao ngayon? Halimbawa, nag-apply ka nin mautang ka. O, i-verify dyan. Ano nga ini may mga existing utang. Ano ni may mga utang na dai binayadan. O, takon ni ko kanya nin opisina na magiya kayo sa mga pigutangan ay gulpian pwedeng dahil makautang. Makakuha nga ko ng motorsiklo, ilalaudas kong yan, ihabal-habal ko. O di, ano man niya kaya, hindi siya naman niya si down payment ko. Pag-alis ng 5 bulan, di, kuya na, nagpapanik na si Ainting. Nag-approve kan sa imong loan. Itatago-tago pa yan, di 5 bulan. Itatago-tago pa yan, bago siya masusog, mga 3 bulan pa. O di 8 bulan niya, para lauda si motorsiklo. Ginamit niya sa paghabal-habal, ginamit niya bilang kolektor, ginamit niya sa STL, kuya sobra na nga kung bawi. Parang 2,000 ang pighulog ko dyan. Yan ang nangyari. Uy, nagiramduman ko, nasambit mo man sa naan motorsiklo. Kada agi mong baga dyan sa kuyang partner, sa LTO, sarong tambak na motorsiklo, an pigkuya na nga pigduduruutan na. Tayan mga na-kumpiskar na dahil mga restrong motor. Ano daw ta, dahil na pinapabakal yan kan gobyerno, pigsusubasta, kisa magkaralapa dyan, siguro tawan sa ng mga 3 months, 6 months, an may sadiri, kung dahil mabalukat.
Ipabarakal na yan. Sayang pati. Igwa dyan yung mga, kuyan, Kawasaki, barakong may sidecar na sadyado. Uy, makahinayang, kundi ay may mga bus nga ni, may mga auto baga. Iyo talaga kayo na yan, kay Manuata, kung babalo ka itong kung ngayon, sobra pang yan si gastos ko sa pagbalukat kaya, kisa sa aktual na kabaklan kaya. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iguana kitang 2 minuto makagan alas sa 8 ng aga, kununtan, aboy naman ang report sa luwas. Bangon Banwan Report! Waluntaan sarong report, hali sa luwas, yaon sa linya, yaon sa linya si Darius Biquilio. Darius, come in please. Bilib ako sa imo, Darius. Nainot ka pa sa mga regular tang mga pagiriba. Ano lamang barita dyan sa Metro Manila? Salamat Dave, Ervin. Good morning. Maray na pagkaaga bawa kan sa kuyang impormasyon paabutan ko muna nin good morning. Si DepEd Principal Asinman kuyan, ang publisher kang Countrylink newspaper, si Dio Durante. Pirmi pala nakaantabay sa OKFM. Makusugod na maray na, makusugod na ang pirmi ang sa iyang sagod yun yan. Sagod yun yan. Principal pa siya dahil pa na-retire. Dahil pa, pero madali na da. Garo nagtatara timing na lang. Gusto niya na lang mag-konsentrar sa newspaper. Garo maray ang kuyan. Maray ang sistema sa... Mas mari ang palakaya sa dyaryo, labas ang kurta. Kaya pabutan ko siya nin good morning, makusugundaan sa iyang monitor kung dyan pag-aga. Digdi sa Metro Manila, Dave and Irvin, darakan pirmi ng marayan kamugtagang kampanahon mainit, duwang dakulang kasulo ang nangyari kasudbang aga, dangan kasubang king alas 8. Ining inot na nangyari alas 9, dyan sa sitio Barrio Bisaya sa barangay kan Alabang Muntinlupa, 450 makaharungan, asin na nag-aabot sa 2,500 na individual. Ang apektado ngunyan kan grabing nangyaring kasulok-kasud mga alas 9. Halos dinila gabo si kadakuldakul na kaharungan dyan sa barangay kan Alabang. Ang sinasabing rason kan kausakan kasulot na bayan na sinapna, asin igwaman mga residente sa nagsasabi na may nahiling sindang mga ikos na nagdaralagan. Dahin na big kumpirmar kung tano ta ikos o may sinubsuban o ano, taan daga pala na naokupar kan kadakuldakul ng mga residente ngini. Halos nasa gilid ang inikan kuyan, release kan tren. Kaya kadakul na mga kakaharungan ang intirong natuprod kasudma. Gibo kaya sa mga light materials lang, kaya ang pagdila kan kalayo sa mga karungan madaling maray. Iyon ang naging pangyayari. Halos tulong oras si pagkakankan kalayo. Digdi po sa nasambitan ng mga karungan. Kaya yaon si Dangunyan ang maabot sa 2,500 na mga individual sa salit na covered court, nagkukuno-kuno. Diyan po sa sitio Barrio Bisaya sa barangay kang Alabang sa siyudad kan Muntinlupa na ngay po sinda ning grabing maray na tabang ninuli po sa gabos na gamit sa laukan sendang mga harong intiro pong dadanyaran. An saradit na tinampo iskinita yung naging kausapa kan panagos na maglala ta dinakalaog tulo si mga bombero. Halos gabos na fire truck sa National Capital Region nag-ayuda na sa tulong oras na ning kasulo dyan po sa nasabitan ng lugar. Pag alas 9 naman, alas 8 kasubagi dyan sa Barangay de La Paz sa siyudad kan Pasig, sa man na kuyan, chemical na bodega, mga chemical, mga pintura, kinakan marin kalayo. Ining Roosevelt Chemical Corporation na nasa Barangay de La Paz, Pasig, dahil man nakasalbar sa grabing kalayo, tuprod man, nakabot sa ikapat na alarma, at grabe si kasulong nangyari, dyan po sa nasabitan ng lugar. Kuryente ang pinagsasabing rason, faulty electrical wiring, ang sinasabi kang Bureau of Fire Protection dyan sa siyudad kan Pasig sa rason kan grabing ining maray na kasulo
duwang magkasunod nangyari digdi po sa Metro Manila. Naglala pa ning dyan sa nasambitan ng barangay sa Dilapas Pasig ta halos gabos chemical, mga pintura, tiner, masakit na maray si pagbubo nin tubig ta talagang kaipuhan na adalan. Ninhuli po sa Kuya na maray, intirong mga pintura asin chemical sinasalaog kang bodega, diyan po sa nasambitan lang lugar. Pag-estimate kang Bureau of Fire Protection na abot sa 7 million pesos na kantidad kang propiedad ang natuprod kan kalayo sa nasambitan pong lugar. So yan ang sitwasyon, ang kamugtakan kang panahon digdi po sa Metro Manila, medyo malumlom pero naumati na ang init kang panahon. Para sa OKFM, Darius Bikilio gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat Darius. Maray man pala nining sigan uran. Aral daw na sana nga uran ta garuday magkakaiguning kasulo sa mga karungan na digdi sa lugar ta. Oy partner, yan mga eksena nga may ikos nga nagdaralaga na nagralada na hawak. Yan mga eksena sa pelikula pero sa tunay na buhay, yan yung nagpuon. Halimbawa mayaman na sa iyang kadadagaan gusto niyang ipabakal sa may sadirining mall. Ang problema, takadakol mga squatter na paparalion ay madali sa na yung partner. Makakuha ng mga 5 ikos, papariguso ng gasolina. So, subsuban niya 5 ikos. Hindi, kaskason darlagan kung sain-sain, o diba na magikin ng kasulo. Oh. Ikaw ko kaya, nagiramduman ko, kasaradit pa kami. Ikaw akong bistado nga rin kaya na magtukang, na nadakop ni Ikos. Tapos ginagapos nin, yan bagang spring kan notebook. Tapos kakarigosan ng gasolina. Susubsuan. Madalaga naman na Ikos, siyempre, dulagdawa, ano kagapos mo kayan, napulnos yan. Nadalagan sa irarong kan mga kakaharungan yan, nagkakasiributan mga pagtaraid, subakang nagkakalayoan na ikosyaon sa irarong kan harong mo. Minsan manen, mga kulabidong na nagkadara ko pa dyan sa Kisame, yan na kulabidong papariguson pa niya ng gasolina o kaya kerosene. So, subsuban, di paglupad ka yan, tugpa sa karungan, dyan magikan ng mga kasulo. Pag-eksina ba sa pelikula, pero nangyari sa tunay na buhay, urong na po pag may mga bakanting lote o pag may mga loteng natutugdo ng mga squatter na gusto nang limpyahon kan may sa dirita ipapabakal. O yun na yan na nangyari. Piga susubsuban. Dangan kasapakat man ang mayor o kaya ang LGO, dahil nang magbaralik dumanta, delinquenting istaran to. Ihanap na sa nanganing relocation, ining mga residentes na magkakawararan ng arong good morning Dave. Enrollment tabi sa Ateneo Senior High School. Ay enrollment ta. O nakatapos na tapos na po ning sarong semester o sang taon. Enrollment ta sa Ateneo Senior High School. Congrats palan sa Barangay Council kana Barangay Tabuco sa pagbakal ng L300 ban para gamiton sa pangaral daw na mga transaksyon. Magkakamuning driver na itong tultulan driver, baka itong para paihi ng gasolina, ng krudo, tiyo sa nabuto nindo, may mga driver partner sa LGU na tinutuyo kan mga driver ng trimobile, driver ng jeep. Masarin niya kamo, mabakalangitang gasolina, mabakalangitang krudo, maringay dyan tabarato. O ito pala na si driver kan munisipyo, na pigbabakalan nila ng krudo. Kaya dyan sa Tabuco, magkakamuning driver na tultol, bakong itong para paihita, ubos ang kwarta kang barangay. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iguana kitang 12 minutos sa makaganala sa 8 ng aga. Pinagkakukontak ni Mama Ulib na Vice Mayor ka na Banuaning Tinambak Camarines Sur. Makikiumapot tita kung ano sa inang ginigibo. Katakot po kayo ng gulpian nagpapasitive partner sa Tinambak. Ano yan? Ang barita nga na itong sa Tamban na pinunang katong nagada na medyo maidadidad naman kundi gulpidan na ulakitan. Yun na yan. Yun yung mga baritang yan na gulpian nagpapositive yan sa lugar na yan.
Kaya ingat ka mo ha. Ang sabi baga, ang suliminting paagi para makaibitar, maglagning face mask sa tamang paggamit. Bakong itong yan sa kuko, saka magamit ng face shield na nasa lalagon. Bakong itong gagamitong turban, pirming maghugas ng kamot, pirming marinig ang hawak, saka, siyempre, ito mga kinakakantang aday mga bawal na tamang-tama sa tuya pong mga hawak. Yan ang paagi para makaibitar digdi sa COVID-19 na varianta ining mga bakuna dahil pa na arabot digdi sa Pilipinas. Noon pa daw ini maabot, partner. Sakod binanggit mo naman lang yan na partner. Ining QRID, imbento ini, tangani na mas mabilis saka dahil tawag para karapot bulpin. Mas mabilis ang paglalaog sa mga establishments, sa mga mall. Kung minsan mamasdan mo na minsan abala manggirara igwa man kita mga kababayan na at nagdadangadang na sa pintuan kan mall. Garo sa dahil labot na dahil nabaga kung anon o iluwas na ibuktak na sa iyang cellphone ang sa iyang QR ID. Na pag abot sa gate, itungod muna duman sa cellphone man katong security guard. Kung minsan, mabut-but pa dyan sa bag, kung anong pa kung sa inya save an sa iyang QR ID. Kaya kung minsan, abala lugod, kisa kayo nagpipilap ni na gamit ang papel sa ballpen. Oy, kan Sabado pala, ilaga pa kung makakuning abunaran, digdi sa may kuya na. At sana yan, naabunaran na yan, istoryata. Bangon Banwan Report! Abunaran ko yan sa OKPM. O ilaga pa kung makakuha abunaran. Siya nasa linya. Kanuntaan linya ni Ernie Marfil. Ernie, come in please. Okay, Dave, madali lang tabi, Vice. Bagyang ni predict ni Vice Mayor Don Atienza si itong mga madil sa libanan, big restore itong garuan stop shop. Vice, good morning. Si David na sa po si Ervin. Hello, good morning, Sir Dave. Good morning, Sir Ervin. Pira po kabos na badil ito na restore kan mag-issue ng mga piglisin siya nito mga badil sa libanan. Actually, karon na sa 250. Aron kayan si mga nag-avail kag tong sa gun registration pagkatapos LTAP. Ano po ang karahayan kaniyo? Ang karahayan kanita si mga expired ng license pagkatapos si mga ibang undocumented na nag-expire. So, natananing pagkakataon na magkapalisensya na. Ano ba doon mga lumang disapo? Hindi pa maputong. Basta ang serial number. Actually, dito kaiba. Dahil mahalat kagto siguro kang amnesty. Oo. Itong mga kuyan, itong mga basukang gamit pa kan chimpua po na igwama kayan. Mayo po, mayo. So araw pa lang kada kung na-i-restore ng badil sa libanan, 250. Oo, mga araw po, Garden. Pero kanday pa ka muna programang araw gani, mag-loss daw ito, mag-restore ito 250. Sa iling ko may kadipisilan, kaya nga ni napag-isipan kong mag-sponsor kaning araw kani yung programa dahil may kadipisilan sa pagpasiring duman sa Legazpi or sa Harayo. Pangadwa pandemic ko niyan. Pantulo, imbis na igagastos kayan dyan sa pamasahe paduman, pangdagdag na lang sa pangarual daw. So, inang karahayan pala. Vice, seli mo, sen man ako tanang gagamito niyan mga badil na yan. Daita po aram kung anong mga individual na kaisipan. Pero itong mga nakarehistro sigurado sa protection nila. Okay. Dave, paspantin na di ba no? Saka itong naging successful man itong kasabay na NBI registration caravan. Ano po ang kuya? Anong pinakalumang kalibre ng badil na nairehistro? Mayo po akong ideya kung ano si pinakalumang badil na Mayong tamso, mayong kayan. Pero dahil garo 1991 pag-expire o araw kayan? Mayo ning kuya, itong mga diplato, tamson. Mayo kung naaraman.
May ano po yan, may limit kung pirasan ng badil ang pwede mong iparehistro? Depende po duman sa nakaano garo sa LTAP niya, sa allowed. Okay. Okay, Vice, thank you very much. Thank you very much po. May session pa tingin yan. Salamat na, Vice Don. Okay. Kanapon pa may badil sa libanan, ha? Budgetin mo, 250. Online line, may haralaba, may haralipot na rehistro. So, takot gayon sa tibad masetsuaran. Kaya, kaipuhan na iparehistro at badil taon may lisensya, dahil na masetsuaran. Ayan, Dave, sa tuwing report, ano po, Sir Marquez? Salamat, Ernie. Si Vice Mayor nag-isip na iparehistroan na 1,200 na badil na yan. Kung dahil na irehistro, baad kung saan gamito niyan, sa krimen o sa anong karibukan na dyan sa inang banwaan. Kaya paabutan tamang girarining congratulations ang LGU Limanan sa pag-sponsor ng araw kaya na resolusyon. Uy, ilaga pa kung makakuha ang abonaran kan Sabado. Takan Sabado partner, nagpakontest ako. Ay sihapot ko, grabe sana makasimple na dawa isa makakasimbag. Itong pangaran kan opisyal na partaram kan PNP na nag-confirm na gulpian mga pig-promote. O di nag-upload na ko sa programa ko. O may nag-upload, ano mo nito partner, dahil pa nasimbag, ay niya ako, congratulations. Palibasa gurang na kita. Saka halos 98% ba nakakasimbag. Napabisto pa sa nakampangaran, nakasabi na kong congratulations. O di ito, di tapos na. Ay may mag-upload. Ano ka man yata na pamanyanay yan na simbag kan siya put mo. Nagkong ay niya ko iyo. Palibay, niya ko pasensya ka na, magurang ka man. Di, ang ginibok ko, inapudan ko partner. Inapudan ko itong nagpartisipar. Oy, ako pala niya ako napasala. Dahil ka pa niya ako na simbag kan hapot ko. Nagsabi na kong congratulations. Yung anay nga, sir, nakubanan man ako. Pero niya ako, ara mo si simbag. Yung po nga, ano niya akong simbag. Ay, tama man simbag niya, partner. Takon sala niya ako ang simbag mo. Ako yan, dahil taka papaklimon kan radyong yan. Yan lang, bakong gurang ka na, kundi advance ang isip mo. Kaya sa sobrang excitement garo na ginanakan para dangog, dawa na pa kaya may nag-react, ano ka man niya? Taday pa man niya nga nasimbag. Ay niya ko iyo, Jesus Maria Yosef. Kaya napudang ko to. Pagsala niya ako ang simbag mo, dahil ko itataon radyo. Iyo, tama man. Kaya pasensya na duman sa ibang gusto magpartisiparta, siguro ko yan lang. Sobrang excitement lang, partner. Kaya dahil pa na simbag na po, nagsabi na kong congratulations. Bangon Banwan Report! Wanuntaan sa ropang report, hali sa luwas, yaw sa linya si Hill de la Cruz. Hello, Hill. Okay, Dave, Ervin, thank you very much. Amaray na pagkaga po sa mga parantabay. Asaro sa mga pinagkuhanan kuning impormasyon, si ang tagapagtaram kan Kasuray Kudos, si Mr. Renier Bokay, igwa kayo nagpaabot tabi sa tuya, Dave, na igwadaan ning pinagre-refund ang Kasuray Kudos. Ang sabi niya nga ni, kuya ning ito nga baka nga yun ang pigre-refund kan Kasuray Kudos. Ito bagang panahon na pandemic kita na ang pagre-reading kan mga para reading kan Kasuray Kudos sa metro. Ito lang garong pigi-estimate kung natandaan taga to pigi-estimate lang dahil mapigi-hiling an metro. Si previous lang ang pigaban siyan. Alagad sabi ni Mr. Renier Bokay, kung sakaling ito ngayong panahon na yun na pinagano kita, reading na dahil nagdidyan ang mga meter reader tayo nga nitong pandemic na po nagayo, ayo nga ito, pigi-estimate lang yan. Tapos nga, kung kumulang ka man dyan sa sunod ngayang bill, kung ngayaning idadagdag. Kung magsubra ka man ngaya, ibabawas nga sa sunod na bill. Ito nga kung sabing pinagre-refund, ito da pala ang tabi, Dave Ervin, power bill, deposit da sa power bill. Tama man hanggan, tagadong ako magbayad sa Kasuray ko, garo na kayo ako ng deposit tuman. Pinabayad ako ng deposito para nga sa power bill deposit. Uya si ulay-ulay may,
ni Mr. Renier Bukay, katagod kang bagay na yan. Power bill deposit pala dito. Ayun po, power bill deposit refund. Pero after 3 years pa man yan. Garo ako, kuya na dyan ay. Garo ako, pwede na. Kuya na ako, garo lampas na akong ano ay. 7 years. Kasari ka nag-apply? Garo, sir, kuryente. 2000 ano garo? Mga 2000... garo, 2011 garo kayan. Ayun, mga kung 2011, pwede. Kung nagsihilan ka po ng power bill deposit. Ikaw ka resibo sa iyo mo kung pag-apply ka ng kuryente. Pwede may tandaraon, no kaya, di account number mo mismo. Iyo. Pagkumang pala nitong barita na sabing garo ito daw repandayan duman sa sa itong garo kan pandemic kita itong garo baga pigan nila itong garo pigan nila base lang duman sa reading katong mga previous katong panahon itong tig-anota ang abot dito sir. Pero estimated consumption mo for kung 1 month pero anong abot kaya? Nag-average reading kita. Ayun. O yan, itong average reading pong ito, gusto sabihin ko ito, hindi kita nakasagibo ng pag-reading sa loob ng karong bulan, bawal nga ni magruluan. O yan, tingnan po ka itong previous month mo, halimbawa kaya, ngunyan nga January, ang basis ka itong pag-average reading sa imo, estimated average reading. Itong December, theory mong bill na na-reading ka pa. O yan, pag-log po ng January, kung pag-actual reading nag-actual reading na si meet readers ka sa record may adjustment kita. Kung napasopra di kulang, idadagdag na lang ito sa next bill mo. Kung nagkulang man, imadagdag ka na lang po operative kulangan. Kaming titatawang refund na itong talagang kwarta. Di confirm sir. Di confirm sir na si mga power pala niya, power bill deposit. Opo, yan ang sir si power bill deposit refund. Ang abot niya yung power bill deposit refund. Pero ang condition kaya, dapat day ka nagbayad ng penalty, day ka naputulan. For the next 3 years, for the past 3 years, yan ang tagayan. Pero qualified ako dyan Okay, Dave Ervin, yan ang napag-ulay-ulayan ni Mr. Renier Bukay. Kaya po ito naghahapot, bako po itong bako dato pala sa refund kadtong panahon na nagbabayad kita ning bayad sa kasureko na kan panahon ning pandemic. Ito nga na po pala nagayo. Ini pala si power bill deposit magduman sa finance, ipapakwintada. Nasabi nga ni Mr. Renier Bukay, dapat mayo dahil ka nakagawang penalty, dahil ka naputulan ng kuryente para po ma-refund itong power bill deposit mo. Kaya yan, malinaw sa mga nagkahapot, tagul pa nagpaabot sa tuya, nagkadangog kung kung totoo nga itong itong sabing refund kan panahon ng pandemic, bako po. Power bill deposit pala niyan. Kaya pagkano na lang po kamo sa finance section kan Kasureko 2, sigon kay Mr. Renier Bukay. Okay, Dave Ervin, sa tuyang dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OKFM, ang balita kong yan daraman sa Endocan Rice Coffee 14-in-1+1, Inimasil de la Cruz para sa Radyong Balansyado. Bangon Banwan Report! Salamat dahil de la Cruz. Speaking of Kasureko partner, kasuod magulpian na mali. Ta si mga anunsyo kaya baga pahira-hira. Kasi baan bilong na paguna, ang ma-brownout lang Partikanaga, Partikanaman na Magraw, Calabanga, saka ibang lugar, adigdi sa 3rd District, ay nang si nagapon si brownout, dahil pa maalas 6. Siguro mga 5:45 nag-brownout na. Baad niya ako magbalik sana, ay sagod nang nagkaturunaw, si mga yaon sa laugan na refrigerator, nag-abot si kuryente, saktong alas 6 ng Banggi. So talagang 12 hours. Kaya si Day nakapreparar kasudma, garo ito nagmumuna-muna na naman. Kasi, lalo na itong mga partner, itong mga nag-aasa sa electric pump. Ay kung mayong laugan sa imong mga balde, mga banyera nin tubig, tapos dahil mo aram na mawara ang kuryente, entero kang sibot.
kung saan mahanap ng tubig. Kaya kasudma, kada ko lang nawaw mali. Taho na, brown out, sa nagkakapirang nga lugar sa Nasanaga. Nasa linya si Mama Olive. Hello, Mama Olive. Good morning. Okay, tabi Sir Dave and Sir Ervin, tamang-tama, nasa linya ko niya si Vice Mayor Bel Prades ka na Banwaan ng Tinambak, Camarines Sur. Ini may connection sa annual budget ninda. Ano, naipasar na? And kumusta ang monitoring ninda ta ang COVID sa Banwaan ng Tinambak garo nagdadakol? Vice Mayor Bel Prades, good morning po. Live kita ko niya sa Riding and Tandem with Dave Duliano and Ervin Borja. Hello, good morning, Olive. Just marahay na aga, Sir Ervin, Sir Dave. Hali sa Banwaan ng Tinambak. Just marahay na aga po sa Indugabos, as in sa mga paraan tabay kan sa intong estasyon. Opo, inutunta po itong hapot ni Ma'am Olive ko na kumusta na annual budget na pirmahan na kung iyo anong departamento ang may pinakadakulang budget. Inat po, November pa lang, November 15, November 16, second week of November, aprobado na po ang annual budget ni. Siyempre, iyo po yan ang maray kapag magkasurog ang executive tsaka legislative. So, mas madali pong mag-aprobar as in suportado kang legislative ang mga proyekto kang executive. In terms naman, kang departamento na pinakadakulang budget, siyempre, automatic man po yan, pirmi, ang Office of the Mayor. Siya ang mga may implementation sa mga projects. So, gabos man po talaga sigurong local government unit, yaon sa mayor ang pinakadakulang budget. Opo. Dahil po ka muna sakitan dyan, marayan ni Ribanan kan mga members ka na sanggunian. Iyo po, Sir Dave. Saro po yung maray. Gabo, syempre, dawa po may kaibahan kami na bako ming kaalyado, pero pagabot po sa mga programa, nagtutubod man po talaga, kaya suportado po, dawa po bako ming kasurog, nagboboto po para sa approval kang budget meta. Nahihiling maninda na talaga pong maray man pagkaatado kang mga budget, fair man, as in ang mga programa na nakalaog para sa 2021, talaga man pong maray. Naghahadit po, ba't naglalakop ang COVID-19 dyan sa Tinambak? Ano pong monitoring nindo, Vice? Ang sa tuya pong RHU or ang sa tuyang COVID team, talaga man pong very vigilant. So, gabos na mga health protocols, safety protocols, si mga lockdown area, lalo na po ngunyan, igwa kaming 6 active cases. Pero Sir Dave, kung tutuuson, hababa po ang case kang Tinambak, siguro sa gabos na Banwaan, nasa, mayo po kaming 30 cases eh. So, kung iisipon po, poon pag-start, mayo pa kaming 30 cases compared sa ibang Banwaan. So, I think and I do believe na mas maray ang pagmamanihar kang health protocols, safety protocols, saka mga COVID prevention, igdi sa Banwaan ng Tinambak. Opo. Madam, may mga issue dyan na ito baga mga narsista na pigistino dyan ka na Departed of Health, nag-lapse na po si mga kontrata, ay marayo na nag-duty mga nurses dyan sa barangay. Mayo po kamong plano mag-request sa DOH na ibalik itong mga frontliners na dyan? Actually po, naka-request na. Nakataon na po kaming surat. Araman po ni Mayor Tuy talaga ang expiration. So, naitaomin na po ang surat. Alagad, naghahalat siya na po kami. Usually po kaya talaga, pag January, nag-aano pa man sinda kung si Isay i-renew, si Isay Dae, si Isay kung may karagdagan. Araman po baga niya to ang demand kang mga medical teams ngunyan, mga nurses, lalo na sa sitwasyon tangunya na may pandemya. So, medical team po talaga ang pinaka-in-demand. So, itong mga nurses na naka-assign igdi ka ito, syempre, ang iba sa inda kaipuhan. So, baad ang iba, dahil naman ibalik. Pero, we believe naman so na may mga ibabalik giraray sinda. Taara maninda pangangaipo, asin kakulangan kang mga medical teams as well, digdi sa Banwaan ng Tinambak. Opo, bayan sa ron na lang, katong tulong magkasurul na bagyo, may mga nag-iintriga dyan na dahil may nahiling si Vice na naulamang ng ayuda. Ano talagang totoo dyan, Vice? Garo, iyo po yan ang pinakasala. Tayo lang nainot,
First time po ngunyan sa history kang banwaan ng tinambak na ang Office of the Vice Mayor may sadiring panahon. Never po yan nangyari in the future. So, nalibot ko po ang 44 na banwaan ng tinambak, mga totally damaged, saka partially damaged. Natawan ko po, nakabilog po akong 7,089 packs, food packs, and mga trapal para doon sa totally damaged, sa sadiri kong espuerso, sa sadiri kong kwarta, para makabilog ako, suhay pa sa tinataokang local government unit of Tinambak. Ang punto ko, yaon ako para magtabang, bakong makinabang. So, witness po ang lambang Tinambakenyo na gabos na 44 na barangay na tauanin ayuda na suhay ni Dalprades. Kaya pasalamat man po ako sa mga foundations na nagtatabang sa kuya, araw kang Juan Meralco Foundation, Lions Club, Rotary Clubs, mga international organizations na nagpadara ng tabang. So, bakong suba-suba po sa tabang na nadara ko sa banwaan ng Tinambak, and sabi ko nga niya, this is the first time na ang Office of the Vice Mayor may sadiring panao sa Lambang Barangay, and sa roo po na pinapasalamatan ko ang sakuyang mayor, si Mayor Ruel Tuy, bakong maimon. Ibig sabihin, mas ugma pa siya na may nadadara akong tabang hali sa luwas kesa nag-asa sa nakamiigdi sa resources. Taaraman po niya to na ang local government unit medyo ipit sa kwarta, kaya kaipuhan ng mga external forces, mga private organizations, mga NGOs na pwedeng makatabang sa tuya. So na-prove na po yan last katong bagyo na to na talagang kaya man palang makakuang tabang sa luwas na daig kaipuhan na magdepende sana kung anong igwa, anong kapasidad ta igdi sa laog or sa local government. Oy, madam, ining political intrigue na garo may gustong papaglabanon ka mo ni Mayor Tuy, ika makandidato man na mayor, siya makandidato man mayor. Ano pong totoo dyan, Vice? Hello? Naputol. Hello, madam, ining political intrigue na gusto daang papaglabanon ka mo dyan ni Mayor Tuy, ika sa ibong nalado, siya sa ibong nalado. Ano pong totoo dyan, Vice? Definitely po, dahil po yan mangyayari. Sabi nga ni Mayor Tuy, ang samuyang iribahan, ang samuyang suportahan, ang samuyang pagkaamiguhan, ngunyan, na na-prove me ang lambang saro, pang forever na po ini. So dahil po kami masaruayan ni Mayor Tuy, yaon ang sakuyang suporta sa iya, yaon ang sakuyang respeto sa iya. Saka Sir Dave, sarong term na lang si Mayor Tuy, ano pa dahil tapahalaton, bako sa nang sarong term sana, pero si relasyon me, si iribahan me, si suportaran me, si pag-support niya sa kuya, si pagsuporta niya sa kuya, sa respeto ko sa iya, sa pagpadangat ko sa iya, sa iyang pamilya, siring man siya sa kuya, that is too much para maisip kong labanan siya. Halangkaw ang respeto ko sa iya, padangat ko siya, aram niya po yan. Kaya nung ka pong mangyari na ang Belprades saka Mayor Ruel Tuy masuruhayan, tapang forever na nga ni Ida po ang asamuyang iribahan. Vice, si Erwin po ini. Yes, Sir Erwin, kumusta? Kuyan po, ining bagong issue, tada ba ko naman sikrito, tapig deklara mo na daa sa sarong flag ceremony dyan sa munisipyo na subuot dahil ka na madalagan for re-election as Vice Mayor. Iyo po, iniman po, sa po nga ning move na ang Kapitolyo, araman po baga Sir Erwin na medyo harani po kita sa mga Villapuerte, so kinaulay po ako na magsakat po sa distrito. So dahil pa po sigurado ko ano talagang pwesto, pero definitely yaon ako sa distrito. Ang sabi ninda, maray man daang sa kuyang performance sa Tinambak, so kaya gusto nindang ang sa kuyang ginigibo sa Tinambak, darahon na sa distrito. Taanganing, mamatian man kang ibang tao kung anong klaseng serbisyo igwa ang sarong Vice Mayor Belprades. So gusto sabihin po sa ngunyan na iisipan kang Kapitolyo either na padalaganon ka bilang board member or congresswoman? Siguro po baada board member, basta definite nasa district. Ang sa kuya man po, habo ko nga ni po kuta, syempre padangat ko ang banwaan ng Tinambak, yaon sa naman igdisiplano ko na magtaon ng legacy, alagad, para sa kuyang mga pag-iriba, magiging orgulyo man da ako kang banwaan kung i-take ko ang challenge. So, saro ining pagkakataon na dahil man nag-aabot sa lambang saro, kaya napagdesisyonan kan sa muyang grupo, syempre dahil ko man po madesisyonan yan ng ako sana,
tigkonsulta ko po sa grupo, sa Team 1 Tinambak, sa mga leaderes, lalo na po kay Mayor. So sabi ni Mayor, take the challenge, tayaon kami, sararo kita, puusog kita, burunyog kitang tarabangan. Pag iyan nangyari, orgulyo iyan kang banwaan ng Tinambak. As in, mas kadakol ka pang pwedeng itabang sa Tinambak kung yaon ka sa mas halangkaw na posisyon. Salamat po. Thank you, Vice. Thank you. Sir Ervin. So, kali sa banwaan ng Tinambak, Diyos marahay na aga po sa Indogabos, and keep safe po everyone. Thank you. Magtugang si Vice Mayor Bill Pradis ka na banawaning Tinambak Camarines Sur, uy nagrahay na partir ka na iribanan. Ang budget na areglado, ang mga konsalis day nag-iriwal, ay timing partner ang paglaog mo sa sanggunian kuning kaso. Sisa, yan malaw. Ay, ang paglaog mo, makakalaog ka sa grupong day nag-iriwal. Yan partner, ang matunog na issue o bareta dyan, na si Vice Mayor Bel Prades, uulayan kang Kapitolyo. Either magdalaga na board member, o kung si Kuya partner, si Magtuto, dahil na desisyon na maglaban. Garo na raya to, nalanitan, garong siya ang gustong ilaban kan mga Villaperte para kongresuman. Sa board member, dahil man. At ay kung ako Vice Mayor. Sa board member, sigurado na. Kundi pag-iisipan pa kung board member o congresswoman. Ay, kung ako man sa na board member, between board member and vice mayor, sa vice mayor na ako, may kasabihan it's better to be ahead of the cat than be a tail of a tiger. Ay, ano ka man dyan sa board member? Para si resisyon ka lang. Samantalang sa vice mayor, may sadiri kang opisina, may sadiri kang budget, may sadiri kang mga nasakupan, may mga naandirang kang municipal councilor. Ano mo na board member kung kadaklan dyan board member, tao-tao lang sa Posporo. Diyata pala na kunday na mag-utro si Nunoy Magtuto, tiro pala ito patir nalanita na maray. Isipon mo man nangyari ka na kaging eleksyon. Isipon mong kandidato kang congressman, tawan mo ng sararong motorsiklo ng mga kapitan, saka mga leaders. Saka kada pa-meeting ang kapitan, tiga Jerry's Mill. Pero ang gabos na ito, day nakasir. Mayo, intirong nawara. Lalo siyang grabing sawsawan inabot niya, kung ikukumpara naman sa laban ni Emil Lapapin. Kaya garon na raya da si Nunoy Magtuto, ay baad si Ricky Magtutoan magkuyan. Maglaban. Kundi si Rene Magtuto. Baad niya malas-malas ka mga hermano. Ako dong yan madiskarte. Si Dave Doliano as in Ervin Borja ang Riding in Tandem. Iguan na kitang 20 minutos bago alas 9 ng aga. Digdi sa Riding Tandem. Sinakod ang kwarta kanto partner. Ang pigayo dan ni Rene Magtuto. O pinapangyan sa akong kwarta. Ang kaipuan mo, hermano. Sabi nga ni Kato, gulpi na dang pinaluwas pag subay dahang garo baga ngayon, sir, grabe na ang gastos. Simbag na ni Magtuto, kuyan pa sa na ngayon. Sa ipot pa sa na ngayon kan mga manok sa poultry. Kaya may dakulang poultry. Pira kan ipot kan manok, sinakop ang kwarta, anambag ni Rene Magtuto. Kundi di pagkira nag-sir sa mga Puentevilla. Saka grabe pati ito, kan lumaban si Agamulak, laban sa Puentevilla, naglamang nin 2,000, sobrang 2,000. Kan lumaban si Imelda, naglamang nin 700 plus. Si Puentevilla? Si Puentevilla. O maipanggayong kwarta si Imelda. No, ay kung lumaban si Magtuto, na naggastos nin bakong suba-suba, luminamang lugod ang Puentevilla ni 26,000. Almost 300 million daan, pigastos ni Nunoy Magtuto. Kaya medyo naharhaldatan, day pa naulian kan sayang lanit. Bangon Banwan Report! Panuntaan sa Ropang Report, hali sa luwas, yaw sa linya, si Carlo Baldosa. Hello, Sir Ervin, Sir Dave, good morning po, good morning sa mga palantabay. Ang unin pong pagkaaga, Tagalog tayo mga sir, ang makausap natin ngayong umaga, ang head ng Philippine Coast Guard,
si Lieutenant Eileen Abanilla. Ito, kaugnay nung insidente ng pagkakawala at drowning incident sa Sangay Camarines Sur kung saan isang padre de pamilya nangunguha ng panggatong and nag-try na bagtasin yung Sangay River, pero dahil na rin sa ilang araw na pag-ulan, malakas yung agos ng ilog at malas pati na nga yung padre de pamilya. Until now, hindi pa nakapagbigay ng report ng Philippine National Police kung nakuha na ba yung katawan nung nawawala, and makikita na update sa kanya. Ma'am, good morning. Live tayo ngayon sa OKFM Naga. Si Sir Dave Doliano po and si Sir Ervin Burra po. Hello, Madam. Good morning. Nasaan na? Nawala. Nasaan na ang nawawalang padre de pamilya? Nawara. Oras siguro na kitang 16 minutos bago mag-alas 9 ng aga. Digdi sa riding in tandem, Aratyan, babalikan ta si Carlo. Oy, partner, mapakontest mo na kita. Gulpinan na excited na makakuha ng biyong nagkakalansing na radyo. Inipating sarungkaw na radyo na kuwayan pa. Nabubugkusan pa ng matagas na plastik. Tanganing iyang day pagparasirimitan kan day autorisadong magkuha ng radyo, kaya dubli-dublian na plastik. Amin na, mahapon ta kita naman sa interesado mag-participar sa tuyang programa. Partner. Ikanaan hapot partner. Ay, yung manang kadano. Dito na. Isus mo yan. Dahil pa palang kita na ako yung hapot. Pambira. Ano na ihaputa sa tuyang parantaba? Hindi ko yan sana. Anong posisyon ang gustong padalagan nun ang Kapitolyo si Vice Mayor Pradis Cantinabak? Ano pong posisyon? Saro lang sa doang pwesto ang gusto siyang pakandidatuhon other than Vice Mayor. Aber daw. Anong posisyon ang pighihingan ang Vice Mayor kan tinambak ang Kapitolyo na magkandidato? Bako nang niya sa pagiging Vice Mayor, uy, nakakasarong turno pa sana siya. Ano na parang? Saro doa. Saro. Nakakasarong turno pa sana siya bilang Vice Mayor, pero nakursundan siyang pakandidato na sa mas alangkaw na posisyon. Kang Kapitolyo, iyan, kung si Nunoy Magtoto narayaan na, garo bagay itong makaraw na aking pinitpitang kan ama, nakamati ning lanit, masyado makulit yan. Habi daw, hello, ika na partir mag-interview. Hello. Si Isay po na yung nasa linya. Si Elena Sarto po. Elena Sarto po. Sardo. Sarto. Kanta ka sa'yo po? Kabugaw Milaor po. So, ano po ang sa imong kasimbagan naman sa Samuyang Hapot? Na kung ano ang posisyon na gustong padalagan ng Kapitolyo sa incumbent Vice Mayor kan Banuana Tinambak na si Bel Prades? Board member po. Board member. Opo. Sigurado ka po? Opo. Yan. Thank you. Congratulations. Oy, Manay, ang kabugaw, sa'yo na nagi kayang kabugaw na yan? Pwede po i-deal sa may Almeida po. Oo. Dalipay. Milaor. Di naman kayo po mag-sketch dyan, mag-release. Day po. Thank you, Manay. Kumusta nanap buhay ta dyan? Mayo po sa arong lang po. O si Mister, anong hanap buhay? Nyaon man po sa arong, ano yan po siya, PWD. Kamong duwa yaon sa Laugan na rong? Iyo po. O siya po naghanap buhay sa Endo? Si ate ko po, nagkukur-construction man. Ano importante buhay, ano? Iyo po, mayo sa ligtas sa karamdaman. Thank you. Opo. Kunan mo lang ang sa imong radyo digdi sa OKFM. Salamat po. Yan, oras ikuha na kita ng 13 minutos.
bago mag-alas 9 ng aga, ano si Carlo Baldosa nagbalik? Oy, pabutan ta pala ng good morning si Dunya Elaine Parma. Nagantabay dito sa tuyang programa kasubago nag-text siya. Matibay ang guest nindo. Kana oras ning pig-interview ta si Vice Mayor Bill Prades kan Banwaning tinambak si Riman. Oy, pabutan ko ning good morning si Miss Mayra Vargas. Yan. Kan kabugaw man, kabugaw ka naman Camarines-Sur. Nagantabay ko niyan, it's nice to hear your voice again. Yan. Papunta taning good morning, pamilyang Vargas, dyan sa Tinambak. Ay, dyan sa Kanaman. Pabutan tani pangumusta si Arnel Abyog. Napalmi man nagdadaog sa Satuya. Ang sabi niya, makatakot na palan para motor dyan sa Tinambak. Nawawara na lang. Last week palan, nagbagaak. Nahabon si motor na ni Hermano, Migong Alex. Ay, yo. May mga parahikap ning motor. May mga parabon nin motorsiklo. Dapat kadinahan na pirman sa inong motorsiklo. Day basang na iwalat sa luwas na pikir kandado lang. Dapat kadinahan na para masigurong bago man lamang yung mahabon di alsaw ng barisbisang kansenong residensya. Nagbabalik si Carlo. Hello, Carlo. Come again. Yes, Sir Dave. Katulad ng sabi ko kanina, makakausap natin ngayong umaga si Lieutenant Eileen Bonilla, ang head ng Philippine Coast Guard dito sa loob ng probinsya. Ito kaugnay nung nawawalang pamilya nga sa Sangay Camarines-Sur na until now hindi pa na-recover kung nasaan ba o na-recover na ba o hindi pa. Ma'am, magandang umaga po. Live tayo ngayon sa OKFM Naga. Si Sir Dave Duliano and Sir Ervin Bora po. Sir, magandang umaga po. Lieutenant Manila lang po. Opo. Ano pong nangyari dyan sa nawawalang pamilya? Ay, noon pong January 14 po, naka-receive po tayo ng report na meron po tayong nawawalang resident po na si Mr. Vicente Llamas, 51 years old na resident ng Barangay San Isidro, Sangay, Camarines Sur. So upon receipt po nung information po, yung ating pong SAR team or yung search and rescue team natin sa Coast Guard substation nato ay nag-proceed po doon sa area to verify yung report. Then upon nga po ay nalaman po natin na nawawala nga po yung si Mr. Llamas, and right after po nun na nag-conduct po tayo ng search and rescue. So hanggang noong pong sumunod na araw, noong pong January 15, on board po sila ng ating aluminum boat together with the Bantay Dagat, yung ating pong auxiliary and BFP Sangay. Nag-conduct po sila ng search and retrieval operation along the vicinity waters of San Isidro River sa Barangay San Isidro, Sangay, Camarines Sur, which full day po sila nag-conduct from 6 a.m. hanggang 5:30 po ng hapon, and negative po yung ating sighting po doon sa nawawala pong si Mr. Llamas. And on January 16 po, bandang alas 9 po ng umaga, may na-receive po tayong phone call from MDRMO Sangay na nag-inform po sa atin na meron pong nakita na bangkay along the vicinity waters of San Isidro River po. So immediately po yung ating pong team ng Coast Guard substation nato ay nagpunta po doon sa area para i-verify po yung report, and na-confirm po natin na yun na nga pong nakitang bangkay po doon sa river ay si Mr. Llamas na nawawala pa po nung January 14. So ito po ay kinonfirm po nung family niya, and right after po na-turn over na po yung bangkay po ni Mr. Llamas sa kanya pong pamilya for proper disposition po. Opo, ano po yan, ma'am? Siya po ba'y nalunod o anong nangyari sa kanya? Ang ano po natin is drowning incident po. Yes po. Oy, madam, ilang linggo nang masama ang ating panahon pero wala namang bagyo. Ito po ba'y nakaka-apekto sa biyahe ng mga maliliit na mga bangka? Yes po. Sa ngayon po ay hindi po tayo nagpapayag na magpalaot po sa ating pong mga mangingisda, at ganoon din po yung sa ating pong mga
vessel po, in-advise po natin sila na wag muna pumalaut hanggat may ano po tayo, may gale warning or yung sama po ng panahon. Definitely, yung biyaheng Masbate at sa ibang Yes po. lugar, wala talaga. Wala po tayong biyahe. Opo. Thank you, madam. Back to you, Carlo. Ma'am, thank you po. Thank you po sa information na ibinigay nyo ngayong umaga sa aming stasyon. Maraming salamat, ma'am. Sir Dave, Sir Ervin, yan po tabi yan nasa Primbagi pag-uli. Oy, Carlo, kanina sabi ko, baka mapuntahan mo ang Senior Citizens Office dahil doon sa na-hold na allowance nila. Anong nangyari, Carlo? Sir, on the way na pa ako, sir, papunta doon sa opisina ng sinabi niyo sa akin. And to be followed, sir, yung update, sir. Oy, yan, head can Coast Guard, mabuot yan. Yes, sir, mabuot po. Mabuot, magayon. O, gano'n ba nagrahe ng kaistoryahan, ano? Ayo, sir, po, sir Dave, talagang tungguro pag nag-uloy ka mo, sa iya ka lang talaga mahiling. Oo, hubin pa siya, Carlo. Medyo hubin pa man po, sir, pero yun na niyan. Very, marakaching marayan sa iyang, the way she speak. Talagang ko yan, alluring na pigapon. Oo, yun po, sir. Talagang bayo makadistract sa indo siguro kung kamo nag-uulay. Ganyan yan. Doon lang kami tutok sa pinag-ulayin. Sabihan mo, napakaganda niya at napakagaling na kausap. Opo, sir. Makakarating, sir. Isa siyang tunay na lingkod bayan. Opo, sir. Makakarating po, sir. Makakarating kay Ma'am Maylin. So, yun po tabi muna, Sir Dave and Sir Ervin, na sa kuya nga sa impormasyon na pagkaga. Direktamente aligi sa Philippine Coast Guard na ang baratang yan, katutuya kang 3-in-1 rice, 3-in-1 Kojic Soap para sa 7.5 okay FM. Ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Salamat, Carlo Baldosa. O yan pong medyo malayo ng panahon. Pasiguro kita ka mga aktibidadista. O mala to, makuha lang ng sungo na lamos. Ang bira, no? Nakuha ba ganing sungo sa patag? Paano siya nalamos sa tubig? Nakadalagan sa tubig dahil niya mapaglabanan si Duro sa kasialon, nalamos. Kaya dapat pirmi kitang pasiguro, partner. Garong inabot luway-luway na kita, partner, na mapaaram. Ay nabot na kita nin oras. Tanganing matawan tamaning buwelo, si Mama Olive, saka ansayang si Dubular, kuya na. Fully recovered na ka na sayang stomach ache. At yan, ang tabayanan si Mama Olive saka si Dubular sa programa nga bago na Banwaan. Inabot po kita ng oras para magparam. Para matawan naman ng buwelo ang paglaogan mga nabuhay, makapunsinda sa tamang oras. Inipon sinong amigo sa radyo si Dave Baduliano. Salamat ka na sa endong pagantabay. Man po, si Ervin Borja, nagpapasalamat kan sa endo pong paghinanyo. Nagsirara Gugliano as in Ervin Borja ang Riding in Tandem. Nagsirara Gugno magkaangkas. Riding in Tandem. Naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kan sala, asin maumaw kan tama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Doliano, asin Ervin Borja. David Doliano, asin Ervin Borja. On Riding in Tandem. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na. Ang pinakabagong refreshing drink to beat other